Ang tini Tipra Mothani keha bwrwi wngwi chini joto 19 dopha Tiprasarokno keha kabamo. Tini phuaini 7ta somoyo Gorji Kalabon Panchayat ba VC o ang thangwi berai naiha. Iya abo jagao ja panchayat o kok banglaima bai abo jagao BJP bai ba Tipra Motha bulaiha hinwi chwng khwnao, himba abo spot ang kwrwi. Khwnamani poro sraha tongha hinkhe police TSR rok je Biplab Ghosh mohodoy bong bini bahini tinangwi abo jagao chini public ni uporo ottachar khaimani hinwi khwnao. Aboni gotona storo ang tini thangwi naiha. Hinkhe same gotona storo je thangmani bisingo panchayat o jekono karone borok dui ekta kok salai khna, karon borok mani sini bisingo ging kwchang bo tongo, ging tong bo tongo. Hinkhe abo jagao thangwi kuno leader, kuno political leader rok aborok bodi khe uttokto khemo bai Tiprasa dophano develop khemaya. Politically violence no samchuya, as a Tiprasa wngwi 19 dophano hamyakdi. 19 dopha Tiprasa bude nwng kwplai wngo. BJP sorkar 2018 o jokhon phaiphuo, aphuo Tiprasa sinono BJP sorkar twibiyo. Aphuo khe nwng borokno maha pho khiya. Nangni samung tangmo, nangni tongmung, nangni behaviors no naiye public uklogo wngkhlai thangkhe, nang bodi khe ma oddo boyosko ba boyosko vote di borokno pho nang jebabe harassment khemo, bole keha sangbidanik babe hamya. Je rashtriyo sontras hinmai chwng tinio police prosason chini public ni protection ni bak panda appointment khe state government. Tini abo police prosason abo jagao thangye kwchang kwchang khe abo gotona no mwthak mai khamo. Lathi charge poito rini nangya wng khamo, ba dui ekta lathi charge phano mwthak mai khamo. Abo jagao para para kaiye je arrest khenema, para para kaiye nok bukhoknai, yanching pusinai, naki aro Kalabon parao aro militants tongo, naki aro nini aro terrorist ni institution center. Ang bono sungni naio je state government no tongnai rokno pho, je jagao crime area ba chini militants training institution area, abo jaga di khe chini je Kalabon no je borok attack khemo, abo jaga onek kaham khe proof marinai, abo proof nangno Kalabon ni public no sainai, Tiprasa dopha rok no sainai, karon bodi khe chini public bwsa koli state state khe ma, jemon Sukanto Noatia, government service, DM office o bo chakri kheo, bong tini mtwi ni bata cycle kaiye phaimo se lama o malai khe bono cycle ni mkha riye bono arrest khe twina tha. Hinkhe bini bwsa matro 2 thike maximum 5 month ya 6 month wngnai bini bwsa. Tini abo bini bihi aphik kolni bamye ka tong. Na bini bwsa kuno political party kheo, na bini bwsa kuno abo panchayat o thango, abo bo thangya. Tei keha chini wanamo songsa khe mtwi o. Moso dukher bisoi. Chwrai rok DLF khe pori tong. Aroni kma marak maha. Tini bo DLF kheo, bini mobile dorkar, tini bo online no class khenai dorkar. Abo class jokhon oha, abo panchayat o jokhon gondogol wngkhe panchayat bai bini nok sampama, nichoi bo tamni bortomani situation o cholio je camera joto se use khio. Hinkhe aboni ma sim no bo photo twi sami hiye bini no phaiye abo camera no seiye buphai rw. Tini abo jagao jeto thangye spot o no gas bun kauye para para nokboi nokboi haye abodima para ni borok no buye punishment kheye, harassment kheye, arrest kheye borok tini o tini tha. Hinkhe dui ekta jagao chini bwrwi bwsarok bini nokhlao gas bun brush khe khe borok kriye doka phungha. Aboni loge loge police TSR bahini rok thangye doka phiyokdi hiye borok khe kriye doka phiyokya. Hinkhe janala rok doka rok joto kakhok paiye bisingo police TSR haye aborok pura bang capture khe. Hinkhe abo dikhe emon khe burchuk maha je chini mma mphani soman je abo dima burchuk keha borokno ashirbad rikhe onek borokni bipod pho katai thangmani chance ba abo dima maximum tongo. Himba abodima burchu tini muktwi kwraiye je angno bodi khe harassment kheyami hinsa khe bini onek khoti wngthokmani chance bo tongo. Hinkhe abo 60-65 obdi tre boyos burchu murku rok kok paiha, yakung yaphati rok papaiha, mukung rok papaiha. Abo burchu le abo ponchayat o thangye kunu somoi abdi khememani moteya je abo burchu 100 meter kunu linglaiamani hinbo hinsuk maya. Aro me bari khatung songha, bini mukhrok o pamoro, bini murku pamoro, na bono ek puisa treatment khe mani kunu leader help khe o, abo jaga o BJP ni je leader tongnai rok, abo jaga o nirbachito BJP ni MDC tong, tini bo abo burchuk no maya wngya, suru Tiprasa no maha naimaya thok ya bo, abo je burchuk, bini elakani, bini mma, abo burchu tini burchuye bung paio, abono porjonto bung naiya. Porikha rimenai na bung online class khemenai tao. Hinkhe abo camera bai photo tisa khe kmani opoman, ba bini kma oporat. Abo camera bai photo tisa bung keha proof. Nong prosason lamaio je bini twi abo camera ni proof. Kma wngmi, himba bini camera no chips khe mani power kwrwi. Because he is not militant. Bongbo keha public chini bruk se. Hinkhe abono swngya mani prosason rok ek nagare, ek chetya samung tangmo, bodi khe hinkhe samung chaya wngnai. Aro wngmi joto Tiprasa dophano waisuk, joto Tiprasa dophano ang kok saio, Tipra Motha o je brok surrender riye phainai, BJP, CPM, IPFT ni joto brok Tipra Motha o phainai, borokno scheme riyamani tingkhe, nok riyamani tingkhe, beneficiary o mui add khaiya khe, uchiha BJP o kiphil phainai hiye ta chungdi, Tipra Motha o je phainai, dophano hamya ye phaimise, Greater Tipraland no hamya ye phaimise, scheme macha yamo bai Tiprasa dopha kokhono Tipra Motha ni pherao ye thangya, tre se chinthoye bang phainai, nang jesi bodima osot bebohar khedi, asuk public nani uporo asta harai thana yang, asuk kok sayano jotono, mane bodima samung ta tongthok ye kabo yeroni kok pairi.